kriegt Kinner, hebben se seggt. Dat word moi, hebben se seggt. Aver dat de Kinner immer komischer worden, wenn se erwachsen sünd, ne? Dat hett mi keeneen seggt. Aver ik sall gahn. Vanmörgens mien Dochter: Oh, Mama, ik hebb so'n Kooskerl. Ja, un nu denn? Ja, magst even bi Kusendokter anropen, mi 'n Termin maken? Ik segg: Ja, seker maak ik dat, ja. Ik an Telefon bi Kusendokter anropen. Hebbe dat so vertellt, mien Wicht hett fix Kuuskerlen un ja, se kann kamen, överhaupt keen Problem. Ik segg: Mien Kind, ik segg, wat is, sall ik mit di gahn? Nee, seggt se, ik bün ja al erwachsen, ik kann dat al alleen, ik bün ja al groot. Goot, is se Meter 20 denn alleen in Auto stappt un na Kusendokter. Ik weet nich, Stünn, annerthalf later kummt se weer. Kummt bi mi in Köken un ik fraag ehr noch, ik segg: Hest noch Kuuskerlen? Deit di de Tahn noch sehr? Ja, do seggt de Wief doch glattweg an mi: Wenn ik weten will, of höör Tahn noch sehr deit, denn muss ik bi Kusendokter anropen. De harr de Tahn behollen. Versteihst doch echt nich mehr vör.